Pinni betatan pangdili thare rapsing tobi. Veskar Bianong district Khironia Hithialong, Ahiring Tangrapen, Kulat Mekechu. Khironia Hawarlong, Fair Brigade Kabedadajo, Abatai Batai Relatum Kisumke Puna. Veskar Bianong district Khironi police station ke parlopan, Khironi Delhi market along, Kedamtang Bhumtarni, Ajo provide toxira achitema pormalong, Kulat Mekechu, Ahiring Tangrak Loposi Pachinipon. Ke Pachinipon atengke Khironi Ahithialong, Kadokabe. Humpokep trokep akulado. Hithi pen tebok terai aratum kulat mekecho aberta karjulong pen ke pamebdun jiafan bor idun lo. Bonta mekecho ke prapthuom pamebdun on edat. Police lapen fire brigade afan hang pen me pamebdun lo. Bonta laso ahut anke fan trokep ne amoy anakulat ke mecho etlo. Khironi ahawaralong fire brigade kavedat ajo abatai batai lapuson akisum. Cetong nang loposi rara tumpen nengje ponrenti hormu hortar lapen kulat hai huita mejo ponthai si penang na hoklo kopi ko son pentong meke cholong lo neke berta nang kelo ahud anke chini pondong lela lapen munir tum arenga hu keso awelang posi pachini pon lasi hada ke do arata tumpen Karbianglang Autonomous Council CEM MP MLA MSC West Karbianglong Deputy Commissioner Lapen Police Atumaphan Kachoneng Rike COVID-19 Akeso Kangdang Topa Porahut Lapuson Kesung ke Po Atumaphan Kerap Pajer Ponangji Lapen Khironi Ahawaraphan Fire Brigade Thik Piponangji Posi Choneng Ripon Khironi Pensar Imrongphar News 7 Notice Aji Khironi Delhi Bajar West Karbianglong Districtot 7:30 বজাত ফটকে জুই জ্বলা বুলি খবৰ পাইছোঁ জুই জ্বলাৰ লগে লগে গোটেই ৰাইজ আহি পৰিছে কিন্তু জুইৰ প্ৰভাৱ ইমান যে স্পীড হৈছে জুই নমাব পৰা নাই ইমান স্পীডত জুইটো বাঢ়িছে তাৰ পিছত লগে লগে পুলিচ প্ৰশাসন আহি পাইছে ইয়াৰ পিছত আমাৰ ইয়াৰ স্থানীয় ৰাইজে যিমান পাৰে ইমান দোকান আছে সেভ কৰিছে তাৰ পিছত ফায়াৰ ব্ৰিগেড মাতা হৈছে ফায়াৰ ব্ৰিগেড অলপ পলম হৈছে আহাত তথাপি আহি পেলাই এতিয়া তেওঁলোকৰ কাম কৰি আছে কিমানটামান দোকান হ'ব ইয়াত মোটামুটি 50-60টা দোকান হ'ব প্ৰায় কোটি টকাৰ লোকচান হৈছে আমাৰ খেৰনি দিল্লী বজাৰ এটো কাৰণে মই পুলিচ প্ৰশাসন আৰু ইয়াত ৱেষ্ট কাৰ্বিআংলং ডেপুটি কমিশনাৰক এটা আহ্বান জনাইছো যে যেহেতু এক কোভিড-19ৰ সময়ত বিজনেছ মানুহৰ যি ভয়ংকৰ যি পৰিস্থিতি হৈছে সেই পৰিস্থিতি হোৱাৰ পিছত এতিয়া তেওঁলোকৰ দোকান যেহেতু জ্বলি গৈছে এতিয়া তেওঁলোকক এটা যাতে স্থাপন দিব লাগে আপোনালোকে সোৰ্সটো কি পাইছে সোৰ্স মানে এতিয়ালৈকে একচুৱেলি এসেছ কৰিব পৰা নাই যে ক'ত কি হৈছিলে কিন্তু আমি মানে এতিয়া বস্তুটো ইনকুৱাৰী চলি আছে আৰু খবৰ পাই মই লগে লগে আপোনাৰ লগাউচিৰ লগত যোগাযোগ কৰি একেবাৰে মানে দুটা দমকল পঠাই দিছে ইন আ মিন টাইম প্ৰায়ভাগ প্ৰপাৰ্টি লোকচান হৈছে প্ৰপাৰ্টিটো এতিয়ালৈকে এছেছমেণ্ট হোৱা নাই কাৰণ এতিয়া ৰাতি হৈ আছে কালি ৰাতিপুৱালৈকে আমি এছেছ কৰি আপোনালোকক জনাই দিম Abari Assam Chief Minister Professor Kumar Mohanto Bukajanalong Humrida Kedamtang ni Phai Krepiliar ni anar lopor phai hinia pormalong Abari Assam Chief Minister Professor Kumar Mohanto Bukajanalong Kahumrida Bierta kilong donatengke alangli ni Phai Kreke Thomarni Dima Hasaw along Humridam dedapi Bhomtarni Bukajanalong ta Humridam Bukajanalong nang Humrisi Abarim MLA Karlitang Bapuram Beahem Humridam Assam along AGP atum Sorkar Kachari ahut Karlitang Bapuram Beta Inud Karbianglong pen Kethetan Artpu mate HAD Minister Keman Tang Abang Pulo Alangli Kedamtang Jakhonga Cheklo ni Phai Inquiry si ajo Kopai kelang nu Keso pen ajok Labangso aper thepen COC Chomrongso Cheboy jail Laso puthak Ningduk si Karlitang Bapuram be Ahemasora tumpen Kachetong Jiapansi Kebang pusi Abarim Assam Chief Minister Professor Kumar Mohanto pen Chethanpon Lapen Anparta AGP Asong Klembang Phia tumpenta Kebangji MLA Keligahut Kemesen Angthek Kelong Jiapan Chingki Chingbaipon Bukajan pen Herald Hansi News 7 Northeast Diphug Boys Higher Secondary School along Principal Benjamin Terang Keso Penajo Guwahati Hyatt Hospital along Aprandam Jodi
Puthot Karbiang bongpen sorkara cukumar keklem dundong abangpu bang soper tepen nangki otekan. Dipu Go Boys Higher Secondary School along a principal Benjamin Terang a okapran ke memedat mate ke sopen ajok Guwahati High Hospital along ke damtang ni phai krepliarni ada porphai ke thoma pormalom sangtet chu endam jilo. Bang sojok Karbiang long aparman ke Charlie hinaphan ke nahok thepik khangjanglo. Alang li sangtet chu endam juya jok Karbiang long aradatum manghu prongsi dokoklo. Athema alang li inut ningke mipik abang phu lapen loke Charlie ahin osomara phan kai ke than kacepadok pik abang phu. Bang sojok kadoka viatumta ningduk cipirinti. Kajirong apen Andrew Hanset ni 7 notice. Diring ari soyjangtum chingrum se diring subcenter along ke pangthera sai ke dengpon. Non के चारी बम सरकार पेन हेमकम हेमराय के पांगथेरा नाथ आरडीपी पन से स्वच्छ भारत अभियान पमेन पेन आलोंग आलोंग के पांगथेरा साय देंगपन लो bonta diring सब सेंटर आलोंग के पांगराम सोसी बिको बांगसो जो diring आरि सोय jangatum chingrum से diring सब सेंटर से के चलांग आहेम आलोंग के पांगथेरा साय देंगपन आजिर के दिंगप्लुई पेंता सब सेंटर आहेम पांगराम सोसी के बिको का जो diring आरि सोय jangatum पेन के पांगथेरा साय देंगपन लो बसे बेटा नंपले Kajirong apen Andrew Hanse ni 7 notice. Kar bilun temo kirim tekan thek bangphi karlitang kari kropia phan kachikimopon. Kedamtang surihinira isya nengkan pai pai cheklo ni phaikre pliarni lake hamran arong sopiarlo e okchong horla pen ingsamdem arni asonsi nangmanlo. Athe halabang soarni Karbianglong kangkir kadokawe aradatum waida kalam kachini nedat ajok dipu pen hamran an kedam bomahut hamran pen tebokhet Harbe ke dok pwede malong pang tek tek the resim ke otatum katheng kheng duna jok karlitang kari kropi ke adi malong amat aprandam jilo alang like inut luntemo ke thek lapen kerim thekser abang philo anparta inut all India radio artist jeparjan bang phi KCS salon kacepaduk dun pik abang philo alang li apor pepen men hembang isya phan kache otekang bobajok non puta akorte achekle lapen adon arapatum ke mekri meklang ningduk ningoi chingtung char epen kachikimo padoponsi kedamtang ni phaikre pli arnita chikimo pon dongkam mukampen promesterang ni 7 notice large size mechanism farm along le kopili alang roi aphongten langke the khut achiri kanglendun West Karbianglong district heroni large size mechanism farm along le akung kilipon put kopili alang roi aphongten alang nangke badajok LSM afam along kangrai achiri kana hok dokoklo bang sojok hojai district along le adang aningkan bangsi achiri nangke badbom asonsi thekpondong lasi prabjin pen Karbianglong Autonomous Council flood control a department ahin pen bangso alang royakung border fixing asai keklem ponjia fansi cherok tok aradatum pen chunang ripon pado athe prabjin pen border fixing asai dengpon pe pulotangte hironi LSM farm along le muningkan photrok ang bongke awedat jiputa cherok tok arat tumpen ning jepon redi khirni pen sareng monghar news 7 notice morpholni forest sabbit tokulangso ingnam saikya hemalong staff ma teklem bang phu kadure thette ingnam raikom nang ji puke pubo sitame Karbianglong pen Golagha district ahoyalong morpholni sabbit tokulangso ingnam saikya hemalong bid officer inudet La inutet si sayhem kelang cari pencenglok ingnam cerai kom nangji anparta bang ahoy nang ke pardo along kelang dunang jai huistame alang li inutet si klem nang titipusi non ke dabom bid officer Romesh tok bipen nang pachini dun lasi prabjin pen staff ma teklem bang phop hai pabat punangji lapen sayhem apai song pen anparta isya kenang so kijun alangta joy ke awar sai pinangji pusi alang lihin pen ranger Pranab Teron forest department Karbianglong Autonomous Council kecari ke thege denga tumaphan choneng ripon lalo pulutangte ahoyalong kachilang dun pen ahoyalong kedo aradatumta neng thimuchot jipusi SYC Bokajan district committee chunba Livingston terang la peneletum news 7 notice aferang kiatum kahumri dramahut nang pachini dun Bokajan pen bode sorteron news 7 notice tum nang kahumri banda theklong la boundary wala hoi sitame ave pinasong si theklong la sila bang so Abi pin pe jong nang tum kidot katura lapason nang tum doma lason kini tum ta dolo ke lang kiri na lang awe
ring ring itu mau lahat nasi hilang sosokon po lapen ke hi ke udah grumalang roy apu dapat pen ke kijun kali ke kinglu ta hut pen ke siksa do hosin itu bahai kan tani itu akan siksa kedua kan itu dokok lo jadi ni ke lansi atau kan nang pacini kan cona पिन या बेटा 5 सेकंड तो निकला काटो